panté, alahai pasi. Sikét tapula, alahai anoe gaseukeue, sabe alahai até. Sabe lam subra, pakon geutanyoe meunoe sabe taci simiké. Bana sineuna pun di donya troh anoe pagé peusaboh até. Geutanyoe dua tapeuphon langkah, ta-ayôn gaki. Allah ya Rabbi beumeuseureuta. Até saban, niet larit beumeuhat. Uroe akhirat beulam syeuruga, udeb di donya, di dalam nanggroe. Dua geutanyoe beumeuseureuta. Glah diuntông, palong meuasoe. Lakée hai adoe lurông Rabbana. Ya. Ya, jadi ci lé ya. Awak Aceh nyang peugah tu Aceh sihôi dak keunoe lé. Mangat ada nyang na beri. Ha? Lôn jujur peugah nyoe, lôn tu campuran. Aceh na, Jawa na, wah. Ha, berarti hang tu peugah lôn tu Aceh. Apa Aceh? Ureueng. Ureueng Aceh. Ureueng Aceh. Bahasa? Bahasa Aceh. Peue bajèe? Peue bajèe? Bajèe Aceh. Ya sulit. Sulit. Cok sulit ah kalau. Sulit. Ya, jadi kalau inoe peugah. Meunyoe peugah droe ureueng Aceh, kalau keunoe lah. Meunyoe peugah droe ureueng Aceh kalau. Meunyoe lagèe nyoe. Nyoe meunyoe lagèe nyoe ah. Meunyoe lagèe nyoe. Nyoe pakai Melayu. Tajak Medan pih lagèe nyoe. Tajak Medan pih lagèe nyoe, pakaian Aceh kan tergolong pakaian Melayu. Nyoe mengenal diri melalui pakaian nyoe. Jadi meunyoe meunoe droe peugah bahasa ureueng Aceh, bahasa Aceh, bajèe Aceh, ternyata lagèe bajèe keu bajèe Aceh. Ya, nyan lagèe mengerti lé. Jadi untuk takalon keulayi bajèe Aceh, nyang meupat Aceh, kalon keunoe lé. Rupiah Teungku, Kecamatan Indrajaya, Garot dipeugét, tu keunoe lé. Nyan berbeda dengan provinsi lain. Assalamualaikum, tang lôn junulang, saboh hai rakan, saleuem bak kamoe, gantoe ulôn bri ruti ngon pisang, gantoe lôn layang ranup sigapu. Syukur dan pujoe keu sidroe Tuhan, keupada janjongan seulaweuet beuna. Jinoe lôn peugah saboh karangan teuntang pakaian di Aceh Raya. Pakaian Aceh jroh hana ban, lam huköm Islam yue tôb anggota, ubé na aurat seuluruh badan, ban seukalian bèk deuh u luwa. Aceh Meulayu saban pakaian, tapi hai rakan na geupeubeda. Kupiah tungkôb ngon ija sandang, boh ru meuneukam ngon bungkôh sutra. Yoh jameun dilèe masa saboh jan, inong ngon agam aurat geujaga, geukheun lé raja saboh ungkapan, yue bak pasukan mak beumalèe bak neumui gata. Di nanggroe Aceh masa nyang silam dalam catatan seujarah donya. Di nanggroe Aceh masa nyang silam dalam catatan seujarah donya, meumacam bansa peuleumah ragam, laén pakaian ragam budaya. Bajèe balek takue teuma lôn peutrang, nyan bajèe jas nyan ala Eropa. Bajèe busoe untuk jak muprang, bajèe pasangan peunganten muda. Jadi, jeuet keu teusok pakat meunyoe nyang lagèe nyoe, Karena watée lôn tuan SMP, geupeugah lé mak, nyoe buku, geugeujok saboh buku, buku tarikh Aceh. Geupeugah lé mak, nyoe buku Abu, geupeujok bak mak, meunyoe teungoh rayeuk aneuk-aneuk agam, geuyue baca buku nyoe, supaya mangat muphom bék hana teupeue-sapeue. Man dalam karena ka geupeugah lagée nyan, kan meunarék tanyoe tabaca masa jih buku peujok peujaroe meunan, kan. Jadi, buku nyan tarikh Aceh. Jadi, engkeuh buku nyoe keuh meunarék eunteuk tuoh Aceh nyan kiban dari dasar buku tarikh Aceh. Jadi, dari sinan tanyoe karena untuk keupeuntengan droe, tanyoe hana meusangkot ngon peue laén, untuk tapeubeutôi droe, lagée nyan maksud jih untuk meuseu tacari nyang teuh. Nyang teuh, nyang nyoe meunungi geutanyoe. Nyang seusuai, nyang nyoe. Jadi nyang bék gadôh peue kheun, keusan jih tanyoe bék gadôh gamba lah ceurita jih. Meunyoe lagée nyoe tacok nyoe kon gamba droe ateueh Aceh. Cuma kan tanyoe meunoe lagée ulôn tuan, watée siap pakék hana peuduli laén. Cuma tanyoe tapike hubungan deungon Allah, Rasul, nek moyang tanyoe, ala ureuëng chik tanyoe, meunyoe ka beutôi tanyan bak ureuëng nyan ka keuh nyoe lagée nyan peue takira peue ureuëng laén. Cuma ureuëng laén teuseurah meumandang, karena ureuëng tanyoe pih le terimitasi. Nyoe tamong kantô inoe, tanyoe jeuet tajak kantô, jeuet tasôk bajée uroe-uroe Aceh nyan. Karena tanyoe takeureuja, tasôk bajée keureuja. Nyoe bajée nyoe, nyoe bajée PNS. Meunyoe jih nyoe bajée droe. Jadi hanjeuet bajée droe nyan hanjeuet taba karena kan bak pekerja nyoe kena aturan droe. Seandai jih tanyoe keureuja bak Cina, tanyoe mungken beusôk bajée, peue bajée nyang bajée sari manis cap lonceng. Jadi teumpat keureuja masing-masing nyan na jih keureuja droe, maksud na bajée droe. Kiban kheun ureuëng mat keureuja nyan maksud atasan tanyoe lah. Nyang keu lagée nyan, jadi ka ata nyan ka payah tatinggai hanjeuet tasôk ilée. Payah tapeuduek umpat bak rumoh lé takubah. Jak kantô lé, beuh. Saudara Iwan pernah menceritakan pada saya bahwasanya kok ada acara di kampung, beliau selalu memakai pakaian adat Aceh. Meunteuk jak u kantô pakaian adat nyan jih. Karena di kantô tu ada apa, na tata cara dia, ada aturan-aturan yang ada di kantor. Kecuali di kantor kita buat suatu na peresmian lah, peresmian atau berapa lah. Jadi meunyoe pakaian adatnya untuk mengkalungkan bunga itu bisa saja, tapi bukan untuk dinas. Nyoe man na nyang gura. Watée tanyoe tasôk bajée PNS lagée nyoe, ureuëng tanyoe meukeunong raya, cukôp ruméh bak geukalon. Beurôh leuen-leuen PNS, bak tapeue hom. Nyan tasôk teuk bajée droe. Bajée droe tasôk, bajée puntông tasambong ngon jakrong. Nek tanyoe kan berarti ureuëng Islam. Mata nek moyang tanyoe dari Arab geujak ngon bajée jubah, tapi teutap rot bunoe payah geusôk bajée budaya. Nah, ya bajée puntông tanyoe kan payah tasambong ngon jakrong, hinoe payah tasambong. Oh, karena tutôp aurat menurut lam pemahaman ureuëng Aceh, beututôp beumeulingka. Nah, tôp beumeulingka, hanjeuet na beuntuk thong lagée nyoe. Nyang beuntuk thong lagée nyoe porno aksi. Ya. Ya, meunyoe kalon ngon bajée PNS tanyoe kan si cukôp meukeunong, hana tateukon pih bak mata ureuëng. Nyan hom hana oh tanyoe ileumé-ileumé nyoe kan. Nah, meunyoe keunong bajée droe teuh lagée nyoe nyang sesuai ngon syariat, bajée puntông sambong jakrong. Tanda tanyoe na indatu, ya, taboh teuk peuleungkap pakaian nyoe meunungu. Ya, nyoe meunungu cit. Meunungui tinggai kenangan cit ka mandum. Meunyoe meunungui tungkat, apabila usia 40 thon, sunat diwajibkan untuk bertongkat. Meunan pemahaman. Karena apabila hana bertongkat, tanyoe geukira angkuh ngon Allah Taala. Alah saboh teuk, meunyoe geutanyoe umu 40 thon, ya, umu tanyoe ka na 40 thon, sunat geupeuwajéb tôb ulée bagi ureuëng agam. Berarti tôb ulée nyan bagi umu 40 thon nyan ka sunat, apa ke, memang sunat tapi hana buka-buka lé. Meunyoe han jeuet keu ureuëng fasék, han jeuet keu wali nikah. Nah, jadi man tanyoe inoe kiban ka cara udeb geutanyoe ureuëng Aceh, peue ka gadôh gaya. Gaya Aceh gadôh fashion gadôh. Memang meunyoe lagée nyoe kan, taeu kan. Maka jih peureulée peurhatian bacut, bagaikan satwa langka yang hampir punah. Nyan, meunyoe tanyoe ureuëng Aceh, ureuëng Aceh tanyoe bagaikan satwa langka yang hampir punah lagée nyoe, nyoe ka hampir punah, bacut teuk. Nah, nyoe kan na lom sikrek teuk. Meunungui tanyoe. Nyang keuh nyoe ija bungkôh. Nyoe ija bungkôh nyoe teumpat pasoe meunyoe ureuëng awai ranub. Maka jih lagée tanyoe meunikah kan payah ba ranub cit watée peunikah lé teungku. Ya. Nyang keuh nyoe geupeugah ija bungkôh boh ru. Boh ru peuet punca. Nyoe biasa meusawa bak administrator publik ureuëng awai. Ha. Nyang geukheun boh ru pirak meusawa bak lungkée leumo. Blah noe pih geujak, blah deh pih geujak, ka meusifak ban sabe pungo. Nah, mainoe tanyong, man droe ureuëng Aceh, droeneuh ureuëng Aceh. Peue bahasa? Bahasa Aceh. Peue bajée? Bajée Aceh. Kon bajée Aceh meunan. Nyan bajée Aceh, kupiah teungkôb, bajée peuntông sambong jakrong. Nyan barô peugah droe ureuëng Aceh lagée ureuëng meu'en seudati, jeuet, barô jeuet thok-thok dada nyan, seuni ureuëng Aceh. Seuni ureuëng Aceh keunan thok-thok dada. Ha, jadi nyoe meunungui. Meunungui ureuëng meuseudati keunan tanyoe. Ha, ureuëng nyan hana geuboh lé, hana geuboh nyoe. Nyan meunungui ureuëng seudati. Nyang keuh nyoe fashion Islam tanyoe, Islam ureuëng Aceh. Nah, reuncong hana boh reuncong meunan siwah, reuncong biasa. Jadi, ya, keutép-keutép jaroe. Peugah lé gob ureuëng Aceh nyan kheun carông meu'en seuni ureuëng Aceh hana pakai alat musik. Alat musik cukup ngon kok-kok dada, pèh-pèh pruet, keutreup, keutreup, keutreup. Tapi meunyoe tanyoe tasok kupiah nyoe, nyoe hanjeuet tameu'en seudati, kon meunungui seudati. Nyoe meunungui seorang negarawan, ulama, dan bangsawan. Jadi, martabat nyan kheueh marwah Aceh nyang geutanyoe peutimang uroe nyoe. Nyoe meunoe kan, peuduek jih keunoe watèe. Nyoe nyang tanyoe peugah nyoe ranub ata linto barô jak bak barô. Ranub nyoe peugah tanyoe untuk 2 on meulawang habéh. Meunyoe 2 on arti jih, di on habéh. Bungkus phôn-phôn kenal komunitas nyoe dari ngon. Jadi na ureueng nyang pakat Nupus untuk tamong komunitas nyoe. Tapi Nupus coba. Jadi Nupus pas coba, jadi Nupus tertarik. Tertarik, tertarik, dan sehingga Nupus ingin ikut komunitas nyoe. Meunyoe merah peue makna jih, kuneng peue, ijo, itam, peue makna jih? Beutôi nyan peugah lagèe nyoe, merah nyoe kan berani. Meunyoe ijo nyoe seperti jih kan agama, kemakmuran. Itam nyoe kan pejuang. Jadi di komunitas nyoe kamoe na meupeugèt sejenis ranub yang berbentuk topi meukeutôb. Jadi di sinoe kamoe na peugèt ranub seperti lagèe nyan. Abéh nyan, Nyoe tameh jih peureulèe peuet krak, peuet krak ata lagèe nyoe, berarti koh-koh dua kan jeuet lapan krak. Karena kan meunyoe takalon PKA awai model rumoh Aceh nyang ipeudong ipat i Banda Aceh kan, kon tameh bulat biasa, tameh poh sagoe meunoe hai. Ya, kenal. Nah, jadi meulasa. Karena memang na dari saboh LSM Krueng Aneuk Nanggroe, sehingga dari lôn pribadi dan kawan-kawan lain, berarti istilah jih dari pakaian kita bisa mengangkat lagi budaya. Nah, jadi pakon han tabentuk satu komunitas di bawah LSM, dan Cek Wan pun menyetujui, dan Cek Wan geukelola, istilah jih Cek Wan bisa menjadi pembina di dalam komunitas nyoe. Tanyoe untuk tapeugah, nyoe untuk kan, bahwa tanyoe na kheueh komunitas cinta budaya dari Kabupaten Pidie, ya kan, Kabupaten Pidie. Anggota dari komunitas cinta budaya nyoe na kheueh aneuk-aneuk dari LSM Krueng Nanggroe. Krueng Aneuk Nanggroe. Ya, ketika phon pakai pakaian nyoe, memang watèe phon merasa risih. Jadi Cek Wan geujelaskan bandum tentang pakaian-pakaian nyan. Mandum tentang pakaian, yang pakaian Aceh lagèe seperti apa pakaian Aceh. Jadi ka tanyoe tapakai bajèe Aceh, ka lheueh tapeugah haba bahasa Aceh, ka lheueh tameuduek bak nanggroe Aceh, alheueh nyan ka lheueh tapajoh makanan Aceh, trok bak pakaian pakon tanyoe han tatem pakai pakaian Aceh. Nah, dari sinan kheueh timbul niat dan timbul rasa kesadaran untuk adak jeuet beutapakai lom pakaian nyang lagèe nyoe rupa. Cuman jinoe kon hana dipakai lé. Jinoe hana dipakai lé, dan tidak salah jih ketika tanyoe tapakai lom bunoe, nyoe sebagai bentuk kampanye, bukan berarti geutanyoe ingin menjadi ureueng rayeuk, tidak, tapi lebih kepada penyadartahuan lom kepada rakan-rakan ataupun kepada generasi-generasi ureueng laén nyang bahwa nyoe kheueh pakaian Neungkôb dan nyoe kheueh pakaian Aceh. Memang budaya tanyoe di Aceh, na budaya etnik, na budaya aneuk jamé, budaya Gayo, Teumieng. Memang nyan etnik Aceh nyang geukheun Aceh cit. Nah, jadi geutanyoe maséng-maséng beuna tanggong jaweueb teuhadap budaya geutanyoe untuk tapuwoe marwah bansa teuh geutanyoe, supaya aneuk cucoe geutanyoe singoh generasi penerus geutanyoe hana gadôh budaya dan hanjeuet keu the lost generation, arti jih kon generasi nyang hilang. Nah, jadi untuk tapeurtahankan nyan deungon cara nyang sangat seudeurhana, geutanyoe tateurapkan bak rumoh teuh maséng-maséng seusuai deungon umong meuateueng, ureuëng meupeutuwa, rumoh meuadat, maka jih adat bak rumoh nyan nyang keuh nyan budaya geutanyoe. Jadi maséng-maséng geutanyoe rumoh nyan harôh tapeulara adat, karena lam adat nyan iduek etika, estetika dan nyang sangat konkret nyang teukandong di dalam budaya adat geutanyoe Aceh. Jadi kheun Aceh nyang tapeuturi bak gob, tapeugah-peugah mantong, tapi nyang teurijak ureuëng-ureuëng laén keunoe Aceh memang beutôi-beutôi Aceh. Sementara beda geutanyoe jak provinsi laén, lagée tanyoe kalon di Bali dan pat-pat laén, anté tajak cukup menyatu pakaian awaknyan mantong ngon tanoh Bali. Lagée nyan cit tanyoe Aceh, bu menyatu pakaian geutanyoe meunoe meunungui geutanyoe ngon tanoh Aceh keumbali. Nah, namun meunan cit, meuseu tanyoe tajak keudeh u Gayo, Meunungui-meunungui nyang menyatu ngon tanoh Gayo nyan deuh leumah disinan. Kaum lôn gadôh deungon keurabat, hukôm-hukôm ngon adat, jinoe pih tan lé. Gampông indatu pusaka adat, gampông pih jroh that waréh jih hana, waréh tan muho, jeurat tan mupat. Tuhan Hadara, bri tunyok teuma. Kaum lôn gadôh. Oh noe meumada, wallahu alam, hikayat pakaian nyang ka lôn baca. Meunyoe